Зугаалай нютаг эртэ урдын сагһаа эхи абаһан эрдэм бэлигэй гуламтын табисууртай. Түхэреэн 110 жэлэй туршада энэ һургуулиһаа далижажа, ерээдүйн хэды олон эрдэмтэд, элдэб һалбариин мэргэжэлтэд гараа гээшэб, тэдэниие тооложо барашагүй олон. Һургуули болбол ехэ сад мэтэ. Тэрэнэй бүхэ үндэһэн ёһо заншалынь аяар холо газар доро оршодог юм. Тэрэ саадай олон тоото хүдэр модонуудай эшэнүүд дээшээ, хүхэ сэнхир тэнгэри тээшэ һарбайлдан урганхай. Тэдэ болбол энэ һургуулиин һурагшадай эрдэмэй орьёл өөдэ шармайһантай адли юм. Эдэ уляангирнууд 110 жэл дууранхай. Тэдэ хадаа нэгэдэхи ангиин һурагшадай һургуулияа түгэсхэхые, хэдэн үе зоной һэлгэхые гэршэлнэ. Зугаалайн дунда һургуулиин түүхэ энээхэн лэ мододһоо эхиеэ абанхай. Эдэ хүгшэн модод һургуулиин бүхы һурагшадай нангин дурсамжа. Тэдэнэй хонгор залуу наһан, түрүүшын алхамууд, түрүүшын дуран, холын эрмэлзэл. Холын 1911 ондо соёл гэгээрэлэй министерствын тогтоолоор Зугаалай нютагта эхин шатын училищи нээгдэһэн юм. Анха түрүүшын һуралсал нэгэл борохон һэеы гэр соо 30 шабинартай боложо эхилээ. Тиигэжэ энэ һургуулиин алдарта зам анха түрүүшынхиеэ эхилһэн намтартай. 1933 ондо шэнэ типовой модон һургуули баригдажа эхилээд, Дылыков Базар Дылыковичын хүтэлбэри доро нэгэдэхи дабхар баригдаад, 1936 ондо һуралсал эхилээ. Хоёрдохи дабхарай барилга шэнэ директор Бадмажабай Намсарай Бадмажапович үргэлжэлүүлһэн байна. 1935 ондо тус һургуули эхин шатын бэшэ, долоон классай һургуули болоод, Дондог Дылгыров гэжэ Хитад зүүн зүгэй түмэр харгын байлдаанай герой, Буряад-Монголой АССР-эй һунгалтын түбэй комиссиин гэшүүнэй нэрэмжэтэ болоһон юм. Энэ манай һургуули гээшэ 32 онһоо хойшо Дондог Дылгыровэй, герой КВЖД-ын, тиижэ дайнда хабаадажа, нэрээ нэрлүүлжэ, Совет гүрэнэй түрүүшын Дайшалхы орден гээшэ шанда хүртэжэ, буряад угсаатанай өөдэ нүргэжэ ябаһан хүнэй нэрээр 32 ондо һургуулиин тогтоходо нэрыень нэрлүүлхые тиимэ постановлени гаргажа, нэрыень абаһан байнабди гээд, энэ 100 жэлдэ зохёожо бэшэһэн ном дээрээ тобшо тэрэнь гаргаһан байна даа Зугаал эмчимнай. Дайнай ба дайнай һүүлээрхи жэлнүүдтэ һургуулида ехэл хүндэ байгаа. Юундэб гэхэдэ, тэрэнэй һурагшад бүри партынгаа саанаһаал бодожо, эхэ ороноо хариин дайсадһаа хамгаалхаяа мордожо байгаа. Ши начальнада байхадамнай дайнай үедэ бэшэхэ саарһаншьегүй, бэхэшьегүй. Тиихэдэнь үнэһөөр бэхэ зуураад, яагаад бэшэдэг, ном дээгүүр бэшээд лэ. Номой үгы байхада, учебнигуудай үгы байхада, Радна Цырендагваевна гэжэ ород хэлэнэй багшатай һэмди. Тэрэмнай үдэр бүри тетрадяа саарһан дээрэ бэшээд, манда тараадаг һэн. Ямар ехэ ажал хэдэг байгаа гээшэб. Хүүгэд бүхэндэ үгэдэг байгаа. Тэрээгээрынь гэртээ уншажа, номоо үзэдэг байгаа. Хүүгэд гуримтай байгаабди. Тэрэ общежитиин дээгүүр колхоз бүхэн общежитиетэй байха. Поварнуудтай байха колхозһоо. Эдихэ юумэнииньшье орооһоной шүлэн, аарсан, хилээмэн гэжэ болоо байдаггүй байгаа гээшэ. Дайнай үедэ нэгэ ута переменын болоходо 100 грамм юм гү, хэды грамм юм бэ, хаб-хара хилээмэ отолоод тараадаг һэн. Тэрэнь хуу шулуун байха. Тиигээд һургуулида һуража байхадамнай үдэһөө хойшо харганааша ябагаар ошожо, бултыемнай абаашаад лэ колосто үлгэдэг һэн. Тэрэ сагта һургуули фронтын ба тылэй гуримаар ажаллаа. Бүхы һурагшад багшанартаяа үбһэ сабшалгада, ургаса хуряалгада болон интернат соогоо валенкануудые хэдэг болоо. Теэд ямаршье хүндэ хүшэр байгаашье һаань, һуралсалаа орхёогүй. Һурагшад бүри эршэмтэйгээр, бэрхээр оролдон һуралдаг байгаа. 2011 ондо Зугаалайн һургуулиин 100 жэлэй бэлэдхэл эхилжэ байхадань, манай ехэ эгэшэ Гармажаб Сампиловна тэрэ архивна саарһанууд соо эжы тухайгаа мэдээсэл оложо хараһан байна. Тэрээн соонь юун гэжэ бэшээтэй байгааб гэхэдэ, дайнай үедэ Зугаалайн һургуулида һуража ябаһан һурагшад сооһоо Дамбаева Балма хадаа констант отличница гэжэ. Констант гээшэмнай тэрэ ходо 5-аар һуража ябаһан һурагша гэһэн саарһан мэдээсэл байгаа ха. Тэрээниие хараад, тон ехээр омогорхоо түрэһэн басаганиинь хадаа. Тиигээд өөрынгөө дүүнэртэ хуу тиижэ хөөрөө, ойлгуулаа. Тиигээд 100 жэл болохоо байхадань ямар даа бэлэг абажа үгэел даа һургуулида гэжэ дурадхал оруулһан байна. Тиихэдэнь бидэ тэрээхэн үедэ тэрэ «Гэсэриада» гэжэ томо ехэ үнэтэй һайн номууд гараад байгаа. Тэрэ номуудые абаад, дээрэнь үшөө ямар даа бэлэг юухэ хэжэ, 100 жэлэй ойн баярта ошожо хабаадаһан, тэндэ ошожо үгэ хэлэһэн, үреэл хэлэһэн байнабди. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр хойто жэлынь баһал энэ эгэшэмнай Гармажаб Сампиловна хэлэһэн байна, тэрэ Зугаалай һургуули мүнөө үсөөншье хүүгэдтэй болоо даа гэжэ, хүдөөгэй һургуули ехэ тиимэ зүдэрүүшэг, тиимэшэг байдалда ороод байдаг болоод байна гээшэб даа гэжэ. Тиихэдэнь тэрэ халта нэгэ дүнгэжэ даа, туһалжа энээхэн һургуулида, эндэ һуража ябаһан манайл, буряадаймнайл, манайл эжын нютагай үхи хүүгэдтэ халташье һаань дүнгэжэ туһа хэжэ, нэгэ нэрэтэ преми, мүнгэн шанал һайн һураһан хүүгэдтэ үгэдэг болоёл гэжэ дурадхаһан байна. Тиихэдэнь тэрэ дурадхалынь бултадаа дэмжээд лэ, бидэ долоон хүүгэдбди, долоон хүүгэд байхадаа, но, гэр айл бүхэнһөө тэрэ хэды хэдыгээрб даа суглуулаад лэ, нэгэ арбаад мянга болодог даа. Тиигээд лэ тэрэ мүнгэ суглуулаад лэ, энэ тон һайн һураһан хүүгэдтэ жэл бүхэндэ энэ преми барижа үгэдэгбди. Тиихэдээ тэрэ һүүлшын хонхын һайндэртэ ошожо, иимэ тэрэ, юун гэжэ, шагнал бариулдагбди. Тиихэдээ тэрэ ээлжэлээд, энэ долоон хүүгэд бултадаа ээлжэлээд хуу ошохо гэжэ хэлсэһэн, бултадаал хуу ябажа, ээлжэлээд энэ шанал бариулһан. Тиигээд мүнөө хадаа бидэ өөһэдөө Но хүгшэржэшье байнабди, тиигээд заримнай холо хуу Улаан-Үдэ ехөөр, Москва ехөөр хуу зөөжэ ябашанхай. Тиигээд мүнөө өөһэдэйнгөө хүүгэдтэ Дамбаева Балмын аша зээнэртэнь иигэжэ даалгаха юм бэди даа саашань. Тиигээд энэ Зугаалайн һургуулиин баһа ээлжээтэ юбилей, ойн баяр болохо байгаа хадань, энэ Зугаалайнгаа һургуулида тон ехээр баяр хүргэжэ даа, эжымнай нэрые иигэжэ дээшэнь үргэжэ, иигэжэ һанажа, дүнгэжэ ябаһан һургуули байхадань, бидэ тон ехээр доро дохин һургуулида баяр хүргөөд лэ, тиигээд саашадаа энэ һургуули хадаа һайн, ерээдүй сагта үшөөл удаан дээгүүр ехэ амжалтатай, һайн эрхим һурагшадтай, эрхим багшанартай, иигэжэ бүхы нютагайнгаа нэрэ һүлдэ дээшэнь үргэжэ ябаг лэ даа гэжэ үреэхэ байнабди. Һургуули гансахан лэ үгэ ха юм. Харин тэрээн соо ямар ехэ удха байнаб. Хүн бүхэндэ гансал һургуули бүхы наһандамнай хэрэгтэй болохо зүйл үгэнэ. Тиимэһээ мүнөөдэр һургуулиингаа 110 жэлэй ойе тэмдэглэжэ байхадаа, бидэ манай ажамидарал, ажал хэрэгтэ һургуулиингаа оруулһан нүлөө тухай бодомжолнобди. Хүбүүдэй ажалай багша Батамүнхэ Дармаевичтай сугтаа Зугаалайнгаа Харганашын лесопосадка ошожо, үндэһэнһөө ургаһан модонуудые молтожо, Зугаалайнгаа һургуулиин шулуутай налуу газарта таряа бэлэйбди. Мүнөө болотор тэрэмнай ургажа, һархайжа, мандаал угтажа байдаг лэ даа. Тиигээд тэрэ сагта, үе сагтал һураһан үхибүүднай һанажал байгаа ёһотой. 90 ондо региональное совещание Сибири и Дальнего Востока болоо по национальным вопросам школы гээд. Баһа тэндэһээл хэдэн тээһээ зон ерэжэ, хаража, һургуулиимнай олиггүй магтажа ошодог һэн. Хэнэйшье мэдэхээр одоо суутай дуутай ехэ сагаатай байгаа гээшэ ааб даа Дугар Дармаевичын руководство доро гоёл байгаал даа. Хуушан хоёр дабхар модон һургуулимнай тэрэ гоё һайхан садгүйгөөр һанахын аргагүй. Тэрэ садта дайнһаа бусажа ерэһэн ажалай багша Дармаев Дугаржаб Дармаевич һурагшанартаяа олон модо тарижа, ехэ баян плодово-ягодный питомник болгоо һэн. Манай гэр бүлэдэ олон багшанар байһан. Эндэ эхи татаһан зон гэхэдэ, манай гэртэхин, абамнай Дармаев Дугаржаб Дармаевич 39 ондо Агын педучилище дүүргээд, Зүдхэлиин һургуулида эльгээгдэһэн. Тэндэһээ 39 ондо армида абтаад, дайнай табигдахаа байхадань дайн эхилжэ, дайнай дүүрэтэр хилэ дээрэ Ирантай ото тэндэ байһан лэ даа. Дайнай дүүрэтэр байһан. Тиигээд дайнай һүүлээр Зугаалайн дунда һургуули химиин, биологиин, физикын, черчени, рисованиин багшаар хүдэлөө. Һүүлдэ ажалай багшаар олон һүүлшын жэлнүүдтэ ото хүдэлһэн. А эжымнай Дондок-Цыренова, Нимажаб Дондок-Цыреновна 41 ондо Шэтэдэ багшын институт гэжэ, учительский институт дүүргээд, Зугаалайда, үгы, Сахюуртын һургуулида начальный багшаар хүдэлһэн. Тэндэһээ 42 ондо Зугаалай буряад хэлэнэй ба географиин багшаар эльгээгдэжэ, тэндэ хүдэлжэ байхадаа, начальный багшаар һүүлдэ хүдэлөө. Интернатта воспитателяар хүдэлөө, детсадта хүдэлөө, пенсидэ, 50 наһатайдаа пенсидэ гараһан. Саднай саашадаа манай һургуулиин 1959 ондо 11 жэлэй политехническэ производственна шэглэлтэй томо һургуули болоходонь ехэ нүлөө үгэһэн юм. Тэрэ сагые һанахада айхабтар гоё. Залуушье ябааб, нэгэ тэрэ хүүгэд ябахадаа ехэ эдэбхитэй һураһан гээшэб. Һуража байхадаа 59 онһоо һургуулиин комсомолой комитедэй секретарай орлогшо болоо һэм би. Базаров Бабудоржо секретарь байгаа, юһэдэхи класста һуража байгаа, Бабудоржын заместитель болооб. Һүүлдэнь 60 ондо дэлгэржэ Мүнгэжаргал һургуулиин шабинарай комсомолой комитедэй секретарь болоходонь, би баһа орлогшонь болоһон би. Тиигээд 61 онһоо өөрөө комитет комсомолой секретарь болоод, 63 он болотор комсомолой ажал һургуули соо ябуулһан хүн гээшэб. Тэрэ үедэ һургуулиин директор Дашабданов Василий Зиновьевич хүдэлжэ эхилээ. Энэ хүн гээшэ хадаа энэ ученическое самоуправление гээшээр ехэ һаналаа табидаг, хүүгэдые өөһэдөө бэеэ эмхидхэхэ ёһотой гэжэ хэлэдэгшье иимэ макаренковскэ типэй директор байһан гээшэ гэжэ би һанадагби. Тиигээд ерэхэдэнь ученическое самоуправление гээшэдэ комитет комсомол тон бүхы юумэ эрхилһэн байгаа. За, тиигээд ерэхэдэнь совет дружины, ученический комитет гэжэ байгаа. Энэ зургаан гээшэ хадаа һургуули соохи бүхы байдал эмхидхэдэг, һуралсалшье, сахил журамшье, культурашье, спортшье болоод лэ ажал хүдэлмэри, энэниие бултыень эмхидхэдэг байгаа лэ даа. Тэрэ үедэ гээшэ хадаа Дэлэг Жамсоевич, Сэдэшэ Дэлэг Жамсоевич һургуулиин партийна эмхиин секретарь байгаа. Бабу Цыренович Цыренов, үбгэн багша, воспитатель. Дугар Дармаевич Дармаев, трудай багша, маанадые бүхы ажал хэжэ һургадаг байгаа. Тиигээд ерэхэдэнь производственное обучение гээшээр тиимэ Тудунов Шираб-Нимбу Тудунович, Тимирязевская академиин выпускник, ерэжэ иимэ ажал эмхидхэһэн. Тиихэдэ Рабданов Жамбал-Нимбу Рабданович механизаци манда заадаг байгаа, а Тудунов өөрөө агрономи заадаг байгаа. Иигээд производство гээшэдэ манай базовый колхоз, Ленинэй нэрэмжэтэ колхоз, түрүүлэгшэнь Шеренин Раднаевич Раднаев, аймшагтай бэрхэ, үлгэн ухаатай, иимэ багшаһаа доошо түрүүлэгшэ ха гэжэ би һанадагби. Минии комсомолой секретарь байхада намтай ерэжэ хөөрэлдэхэ, колхозойнгоо байдал хөөрэжэ үгэхэ. За, тиигээд һургуулиин ажал, ученическэ байдал ямар байна гээшэб, ямар байна гэжэ байжа һураха. Тиихэдэ колхозой парторг Артем Бадмажапович байгаа. Минии ерэхэдэ воспитатель байгаа, завинтернат байгаа һургуулиин, тиигээд һүүлдэ парторг болоо. Тэрэ хүмнай аймшагтай бодолтой, ухаатай хүн гээшэ ха гэжэ би һанадагби. Зүб мүрөөр ябахые ехэ зааха, хөөрэлдэхэ. Ганса колхозой ажалаар ханажа байхагүй, бүхы нютагайнгаа байдалда ехэ һанаагаа зободог, оролдодог хүн байһан гэжэ би һанадагби. Тиихэдэ музыкын багшаар Чимитов Владимир Дандарович ерээ гээшэ ха. Тэрэ хүмнай духовой отделени дүүргэһэн аад лэ, өөрөө баянаар наадажа, самоучка һураһан. Иигээд лэ бүхы художественная самодеятельность гээшэмнай тэрэ хүмнай эрхилдэг байгаа. Тиихэдэ Норфол Баранзаевич Баранзаев литературна талыень дааха. Тэрэ үедэ ахалагша пионервожатаар хүдэлжэ байгаа Сампил Дондог Зоригтуевич багахан үхибүүдэй сэдьхэл зүрхэндэ, ажабайдалда анхаралтай һайханаар гоёожо, үргэжэ, сэсэглүүлжэ хандахые заажа үгэдэг абьяас ехэтэй багша байһан юм. Манай һургуулиин багшанарай уран һайханай коллектив 60-аад ондо район болон округ соо түрүү һуури ходол эзэлэн суурхажа ябаа. Наһанда ябаһамни, Ала сайхан харгыда сэнтэл байһан даа. Манай Зугаалайн һургуулида пионерскэ ажал уйгаргүй һайн ябаа. Бэрхэнүүд, хүүгэдүүд хуу өөһэдөө организовать, үдхэм, юухэн, хуу хүүгэдүүд ноёд байгаа. Тиигээд үзэлээ гоё байдаг. Сбор юумэн орой, мүнөөшье горнын дуугараа һаа, орой орлихол бэшэ гээ. Орлихо тэрэ. Үхэлэй наһан тэрэ бага байгаад, горнол ёоходонь лэ хуу мэгдэжэл суглардаг. Тиигээд тэрэ пионер вожатый байхадашни залуушаг байнаш. Элдэбын юумэн, тархи соошье орохо, элдэбын юумэ организовать яаха, оройдоо уйгаргүй гоё. Минии хүдэлжэ байхада пионерскэ организаци яахаар үгы Зугаалайн һургуули һайн хүдэлдэг һэн. Тэндэ Валентина Бандановна гэжэ яахаар үгы шанга бэрхэ, өөрөө дуу дуулаха, мандушые солдадууд шэнгеэр байлгадаг. Бидэ Валентина Ешеевнагай гээд, Бандановнагай орожо ерэхэдэнь лэ сасараад лэ коридорой хоёр тээшээ гээд зогсошохош, тэрэ хоёр ханааран лэ. Тиимэ шанга пионер вожатый байдаг. Удаахан яһала хүдэлөө. Тиихэдэ хүүгэд дисциплинатай байгаа. Мүнөө тиихэдэл ута переменный зал һаа юу хэхэш. Построение хээд, классы, положение класс, үдэрнь үшхэхэш. Газаа гараад лэ бараа, старший юунэй, дружиныншни юм лэ. Дружина гээд лэ хэшэхэдэнь лэ класс бүхэн классайнгаа хажууда хуу зогсодог байгаа. Зогсоод байхадань директор ерээд хэлэхэ, ямар плантай байбди гээд, вожатыйшни хуу хөөрдэг байгаа. Ямархан дисциплинатай байдаг байгаа гээшэб. Тиигээд лэ переменэдэ гараад лэ хүүгэд наадаха даа. Тиижэ байжал байгаад лэ 2 жэл хүдэлөө, түрүүшын жэлшни түрүүн даа мэдэнэ шатааб, тиихээр хабар болоходо слёт болодог байгаа. Первый ступень хэн гээд начальный байгаа. С первого по пятый класс байдаг байгаа. Тиигээд лэ одоо средняя ступень гээд лэ, тиигээд старший слёт болодог байгаа. Зугаалайшни вечно первый байхадань даа. Гимнастика хамгаа барахада иигэжэ даа начальный хүүгэдые үглөөнэй 7-до ерүүлээд, гимнастика хэбүүлээд, сразу ганса тумгаажа, хэжэ, тусхатай байгаа барахада, мүнөө һанахадань. Манай һургуули хадаа элдэбын һалбаряар ажалаа ябуулдаг. Хизаар дотор суурхуулһан Республика юных зугаалайцев гэжэ үхибүүдэй ниитэ нэгдэл болон волонтёрнуудай хүдэлөөн элбэс хэшэгтэй ябуулагдана. Мүн баһа «Патриот» гэһэн эдир армеецүүдэй отряд шударгы ажалаа эмхидхэн ябуулдаг юм. Бидэ улас хоорондын «Детство без границ», «Гурванёнок», «Хрустальное сердце Забайкалья» гэһэн фестиваль ба конкурснуудта региональна шатануудта хабаадажа, эрхим дүнгүүдые харуулдагбди. Манай һурагшадта творческо шэглэлтэй кружогууд ехэтэ һайшаагдадаг. Тэдэнэр тэрээндэ дуратайгаар хабаададаг. Илангаяа үхибүүдэй дуратай кружогууд гэхэдэ, «Театр теней» ба «Радость творчества» гэжэ мастерская манай һургуулида байха. Тэдэ бултадаа һурагшадые зохёохы талаан бэлигтэдэ хүгжөөжэ, саашанхи харгыень һайнаар нөлөөлгөн ябуулдаг юм. Тиимэһээ бидэ энэ творческо шэглэлтэй кружогуудта ехэ анхарал үгэдэгбди. Тиигээд гансашье энэ кружогуудта бэшэ, баһал спортивна, патриотическа, интеллектуальна талаар баһал кружогууд ябуулдаг. Тиигээд Бидэ суг хүүгэдөөрөө элдэбын янзын проектнүүдые хээд, элдэб янзын конкурснуудта хабаадаад, эрхим ябажа, мүнөө хадаа гүрэнэй экспериментальна площадка боложо, программа воспитания гэжэ 2019 онһоо хойшо ябуулжа байна гээшэбди. Хэдынэйшье сагта багша садовник мэтэ һурагша бүхэнөө хүгжөөн ургуулдаг, ургажа задархыень харадаг. Тиигэхын түлөө тэдэнэйнгээ һайн талыень хараадаа абажа, саашадаа тэрээн дээрэнь хүдэлдэг. Спорт гээшэ Зугаалайн дунда һургуулида бүхы сагта һайн ябаа. Харин тэрэнэй түүхэ 50-яад онһоо эхилээд, 70-аад ондо орьёлдоо хүрэжэ эхилээ. Тэрэнь барилдаанай ба һур харбалгын түрүүшын секцинүүдэй нээгдэхэ үеһөө эхитэй юм. Бэеын тамирай һургуулиин, Зугаалайн һургуулиин түүхэ гээшэ аймшагтай суутай, үнинэй суурхаһан. Минии һанахада, 60-аад онһоо, 50-яад онһоо хойшо Адним Бажин Бадмажапов гэжэ багша эхилһэн. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр Юндэн Бадмажапов. Тиигээд Ким Батцыреевич Доктомой, Михаил Сергеевич Архипов, Яндан Цырендоржиев гээд лэ тон түрүүн эхилһэн бшуу даа. 71 ондо, 2 ондо Михаил Сергеевич Архипов гэжэ багша, аймшагтай бэрхэ багша ерэһэн. Тэрэ хүмнай манда заахадаа хоккей, футбол. Түхэреэн жэл соо манда үглөөнэй 7 часһаа суглуулжа һорихо бэрхэ байһан. Өөрөө бэрхэ багша байхадаа һайнаар заадаг, бүхы шадабариин хуу шададаг байһан. Тиигээд лэ бидэ жэшээ харуулжа, жэшээ харуулхадань дахаад лэ ябадаг байһан. Тиигээд тэрэмнай нэгэ нааданай игровик байхадаа баскетбол, теннис, волейбол, хоккей, футбол, бүхы видүүдые хуу абаад, олон хүбүүд ябадаг байлди, хоёр стадионнай полно байдаг байгаа тиихэдэ. Тиигээд Михаил Сергеевичэй һүүлээр, ошоһоной һүүлээр Баатар Иванович Бальжинимаев, Москвагай ордена Ленина институт дүүргээд ерээд, аймшагтай бэрхэ багша. Бүхы урок хэхэдээ, бүхы методикоор хэхэ. Тиигээд лэ нагрузка хэхэ хуу таарамжатай бэрхэ багша байгаа Баатар Иванович. Тиигээд яала табадахи болоторнай заагаад ошоо. Тиигээд Баатар Ивановичай һүүлээр, Бальжинимаевай һүүлээр Наран Бальжинимаевич Бальжинимаев ерээд, баһа аймшагтай бэрхэ, методикада бэрхэ зааха. Олон юумэ бэрхэ, үглөөнэй 7 часта болоторнай суглуулха. Тэрэ үедэ Базаржаб Бадмаевич Бадмаев баһа институдаа дүүргээд, Москваһаа ерээ. Да, Базаржаб Бадмаевичнай Москвагай институт физкультуры дүүргээд ерээд, Зугаалайгаа ерээд, багшаар ороходоо, манай соо барилдаанайнгаа тренер бэшэ, бүхы футбол, хоккей, бүхы спорт һургуулиингаа хүүгэдые дахуулжа, юунэндэ һургадаг байһан. Тиигээд бидэ булта олон, олон хүбүүд басагад спортдо дуратайнууд, футбол наадаха, бидэ манай класс ехэ футболдо дуратай. Тиигээд 77 ондо Зугаалайдамнай һур харбаанай секци нээгээ, Агын охожоной ДЮСШ гэжэ филиал нээгээ. Вольно борьбагаар нээгээ, и һур харбагаар. Тиихэдэнь бидэ олон хүбүүднай барилдаанда ороо, и олон хүбүүднай һур харбаанда ороо. Тэрэтнай мүнөө һанахада, март соо 77 манай. Мүнөө 45 жэл үнгэрөөд байна. Тиигээд тэрэ мүнөө һанадагби. Һургуулиһаа доошоо, урогынгаа һүүлээр доошоо буухадамнай иигээд доска объявлений байха. Тэндэ харангыдамнай «Объявляется набор в секцию стрельбы из лука» гэжэ байгаа. Тиихэдэнь баһа наһаараа һур харбажа үзөөгүй, һур харбаһан гээшэмнай юун гэжэ мэдэхэшьегүй. Но хотя Зугаалайн тэдэнэй харбадаг байһан, тиихэдэ филиал, спортивный школын филиал үгы байгаашье һаа, Зугаалайн тэдэнэй 60 гаран онһоо эхилээд харбадаг байһан. Батын-Доржо Нимахай, Сабанай Батомунхай, Жабай Эрдэнихэй, Нимаев Шагдарсанхай, Балдоржиев Владимир Раднаевич ехэ харбадаг байгаад, даже мастера спорта СССР бии болоһон, Доржимаев Барадихай, Бабуев Алхам Базарович гээд, мүнөө Бабуев Хамахай. Гэхэ мэтэ харбаһан байдаг байгаа. А тиигээд тэрэ спортивный школа ДЮСШ-аа филиал нээхэдэнь, Арбай Ринчинович багша тренерээр мандые түрүүн набор хээд, бидэ долоодохинь ябаабди тиигээд. Мүнөө сагаар как-то орой, мүнөө сагта 10-тайһаа һур харбаанда абадаг по стандарту. Тиихэдэ бидэ 14-тэй ябаһан байгаад лэ һур харбаанда записываться болоод. Тиигээд тэрэ март соо, 77 оной март соо записываться болоходоо, минии тархидашье ороогүй юм ааб даа, энэ бүхы наһанай юумэндэ энэ бэшүүлжэ байна гэжэ. Тиигээд тэрэ һур харбаанда одоо тренировка юумэндэ ябаад лэ, үзэлээ дуратай болоод лэ. Наран Нимаевич тренерээр ерээ. Наран Нимаевич, Арбай Ринчинович хоёр лэ манда һургажа. 3 жэл соо би мастер спорта СССР болоод, һургуулияа 80 ондо дүүргээд, Москвагай институт физкультуры тренерэй һургуулида ошоо. Тиигээд лэ тон ехэ амжалтанууд тэрэ үедэ урда тээһээн ямар байгааб гэхэдэ, 64 ондо арбадахи хүбүүн Виталий Юндунович Дабаев аймшагтай ехэ сенсаци тэрэ үедэ хэһэн. Манай Шэтын область соо, энэ регион соо, юундэб гэхэдэ, зона Сибирь, Дальний Восток шүүгээд, Москва ошоод, первенство СССР гурбадахи место абаабши даа. Тиихэдэнь тэрэ хүдөөгэй хүбүүнэй тиимэ һайн амжалта хэхэдэнь хуу ехээр гайхаһан, хэн багшань гээшэб. Тиигээд тэрэ үедэ классическа барилдаан, мүнөө греко-римскэ, аймшагтай шанга байгаа. Тиигээд багшань Ким Бацаревич Догдомой гээд байһан. Бүхы мүнөө болотороо хөөрэлдэдэг. Батомунхой Дармаевич юношеска возрастаар хоёрдохи Росси шүүһэн байна бшуу даа тэрэ үедэ. Тиигээд тэрэ үедэ ехэ амжалта байгаа. Тэрэнэй һүүлээр Базаржаб Бадмаевич Бадмаев ерээд лэ баһа 77 ондо Зугаалайдамнай филиал нээгдээ. Удаан хүлеэгдөөгүй, Нимажаб Дашиев Ширабдоржиевич наймадахиин байгаад, чемпион СССР, вооружённые силы. Аймшагтай ехэ тэрэ үедэ достижени байгаа юм даа. Тиигээд лэ манай физкультурын багшанар гэжэ өөһэдөө бэрхэнүүд, зониие дахуулаад ябахадаа бэрхэнүүд: Согто Хумбилович Дондоков, династия Дармаевых, хэн, Шимэжаб Дармаевна, Батомунхой Дармаевич, хэн, бултадаа хандажа, волейбол бултадаа. Дугар Дармаевич өөрөө бэрхээр волейбол наадаа. Тиигээд лэ Зэлэн Базарович, Сэсэг Алдановна гээд лэ. Тэрэ үедэ һанахада, ямар нөөхи бултадаа бэе бэеэ үргэжэ, шангаар хүдэлдэг саг байгаа ш даа. Тиигээд хоёр стадионууд полно байдаг һэн даа, минии һанахада. Тэрэ стадион ошоод, нүгөө стадион ошоод, баһа полно байха. Тиигээд тэрэ Зугаалай наһаараа спорт юумэндэ дуратай байһан, Зугаалаймнай зонуудай соо шуһанайшье яаха, спорт, культура, нааданда дуратайнууд, тэрэ мүнөө болотор гаражал байдаг гэжэ һананаб. Зоной таланты гэжэ, арад зоной, населениемнай таланты ехэ байна, тиихэдээ хүүгэдтэмнай хуу передаваться болоод лэ. Тиигээд мүнөө саг хэлэхэ болоо һаа даа, һургуулиин хүүгэднай үсөөн боложо, халта юумэн ондоошог болоод байна. Но тиигээд энэ наһаараа абаад ябаһан спорт, культура юумэеэ Зугаалайншад саашадаа һайн болгожол ябаха гэжэл һананаб. Юундэб гэхэдэ, Зугаалай гээшэ, Зугаалай ородоор хэлэбэл, традици гээшэ ааб даа. Энэ традициие алдангүй ябахабди гэжэ һананаб даа. 60-аад, 80-аад онуудта багшанарай эбтэй шанга коллектив факел мэтэ һурагшадайнгаа харгые гэрэлтүүлжэ ябаа. Тиимэһээ 1986 ондо Цыренжаб Чимитовичийн ударидалга доро районой һургуулинуудай хоорондохи социалист урилдаанай илагша боложо, гурба дахин Улаан Тугай орденоор шагнагдаһан байна. Лэ даа, 85 ондо райком партиин баһа ото первое место абаад, награда абаһанууд, Улаан Туг абтаһан, дамжуулгын Улаан Туг. 87 он, 87 ондо тэрэ юунэй, бүхы областимнай юун, семинар болоо, совещание, энэ ученическэ бригадаар. Тэндэ ехэ гоё юумэн болоһонууд. Ушар габьяа ехэтэй, суу ехэтэй лэ, гоёл һэн лэ даа, бэшэ юун гү. Зугаалай 1970 ондо ерээб. Ерэхэдэмни Цыренжаб Чимитович директор байгаа, завуч Рыгсма Чимитдоржиевна байгаа, организатор Дулма Нурлахаевна байгаа. Но манай һурахада совсем ондоо һэм бидэ, хүүгэд олон, 600-аад гаран хүүгэд һурадаг һэн. Юун, бүхы колхозой ажалда үзэлэй активно ябадаг һэн лэ даа. Хүүгэднай суббота, воскресеньедэ ажалда гараха. Тиигээд, юун, үреэгэй һүүлээр үдэһөө хойшо ажалда гарадаг һэмди. Колхозой хониной хашаа арилгаха, зелёнкада ябаха, үбһэндэ ябаха, капуста үбирээхэ, хортоохо үбирээхэ. Тэгэл вообще колхозой ажал яһала ехэ хэдэг һэн хүүгэд. 600 гаран хүүгэд байгаа, наада бэлдэхэ, нааданда, Зугаалай тиихэдэ ухаангүй суурхадаг һэн лэ даа, яһала. Смотр юухэн ехэ болодог байгаа. Тээ бултал эбтэй хэды, 40 гаран багшанар хүдэлдэг һэн. Эбтэй һайн коллектив ябадаг һэн лэ даа. Тэрэ традици алдаагүй бидэ һургуули. Армиһаа ерээд ябаһан хүн хадаа военрук болоо гээд. Чимитович, Цыренжаб Чимитович директор байгаал даа. Тиигээд мүнөө ябаа тэрэ завинтернат байһан гээшэ даа. Тиигээд тэрэ тиимэ ваканси гараад байна, тэрэ самой военрук болохо һаань, болохо гү. Тиигээд без дела ябажа ябанам. Туршаад үзөөл даа гээд, военрук болошоо. 76 оной январиин 11-һээ приказ байгаа. Тиигээд түрүүн тэрэ военрук, но военрук лэ ехэнхинь хүдэлөөл даа. Тиигээд целая программа байгаа, тэрэ, это ехэ программатай байгаа. Тэрэ логистика эхилээд лэ, бүхы тактическая подготовка хүрэтэр хуу программатай. 1980 ондо соо шэнэхэн һургуулиин байшан баригдажа, шэнэ түүхые һургуулимнай бэшэжэ эхилээ. багшанарай коллектив бүри эршэмтэйгээр урагшаа табихаяа бэлэй. Ажалдаа дуратай һаа, багшымнай ажал лэ гоёл ажал даа. Тии. Багшын хүсөөр лэ бүхы зон лэ, врач һаа, юуншье һаа, хуу лэ эрдэм яана ха юм даа. Тии. Тиигээд тем более начальный багшые би мүнөө хэлэхэ байнаб, юу, основа гээшэ, хүүгэдэй основа гээшэл начальный багша һаа, начальный багша һайнаар лэ хүдэлөө һаа, саашаа багшанар лэ абаад лэ ябашаха гэжэл. Тии. Мүнөө жэл 110-дахи жэлэй ойн баярай жэлдэ би мүнөө жэл баһа нэгэдэхи класс, нэгэдэхи анги абааб, 13 хүүгэд. Хөөрхэн жаахан хүүгэдүүд, мүнөө ехэ урагшатай, өөдэргэ, өөрэ хүүгэд мүнөө сагта ерэдэг болоһон. Тиигээд энэл хүүгэдээрээ дүрбэдэхи болотор бүхы эрдэм бэлигээ, шадабари гээшые хуу үзүүлжэ, туршуулжа, һургаха гэжэ минии бүхы һанамжал даа. Нэгэ үглөөгүүр ошон гээм, шаг шууя. За, юун болооб? Историингоо урокто табадахи байгаад лэ, тэрэ хоёр модо иигэжэ үрэлдүүлжэ, урдань гал гаргадаг байгаа гэжэ. Тиигээд лэ тиижэ үзөөд, историингоо һүүлээр үлэхэдөө, перемен соогоо пеналаа, шугамаа абаад, модон парта тээ байгаа. Иигээд лэ сараа гартарынь лэ бүрэжэһэн. Орой багшын удаадахи переменһээ ерэхэдэнь, гэр соо хуу утаа воняар. Ой, зүүдэлжэ хонодог болооб даа, яаһаншье юм гээшэб даа гэжэ. Тиигээд лэ обсуждение болоо, бэшэ юумэ яагаагүй, тиигээд лэ зургаадахи гээшэнь гү, хэдыдэхи һэм даа, яаба. Хүүгэдүүдые артаа эльгээхэ болобо. Бэрхэнүүд хүүгэдүүдые эльгээхэбди, тэндээ номоо үзэхэ гэжэ. Тиигээд тэрэ пятый А класс байгаа, минии класс. Минии классһаа 11 хүүгэдынь артаа ошоогшон. Тиихэдэнь үзэлээ ехээр хүхеэгшэн би. Иимэл даа багшын юун гэжэ, нэгэ хүхихэш, нэгэ яахаш, баярлахаш, нэгэ гомдохош иимэ. Иигэжэ энэ һургуулида 40-өөд жэл хүдэлжэ, хүнэй хүүгэдые номдо һургана гээшэб гэжэл ябаһан лэ наһан лэ даа. Энэ ондо һургуулимнай шэтэ гоё модон һургуулитай, 80 оной январиин 11-дэ. Бидэ орой 9 часһаа үнгэржэ байгаа, орой хара хараһаар, хара хараһаар лэ шэтээгээбди. Тиигээд үглөөгүүр эртэхэн һургуулида ошоод байтарни, тон түрүүн хойноһоо хэн ерээ гээшэб һэн, Дугарма Хэшэгтуевна, Дугарма тэрэ хэдыдэхи байгаа болоно даа, начальнада байгаа лэ даа. Вот, ерээд лэ бархираа гээшэ һэн. Вот энэ һургуули, харана гүш даа, энэ һургуулимнай энэ болошоо бшуу даа. 90-ээд оной бэрхэшээлтэй, хамаг юумэнэй һандаралгын, уналгын үедэ һургуулиин урда яабашье, жэнхэни буряад соёл, ёһо заншалаа абаржа, үндэһэн хэлэеэ хүгжөөхын тула буряад үндэһэн һургуули болохын ажал ябуулагдаа. Энэ ажалда буряад хэлэнэй багшанарай үүргэ ехэ юм. 16 жэл хүдэлөөд байхадамни, дирекци, администраци намайе буряад хэлэнэй багша болыш даа гэхэдэнь, боложо, 17 жэл соо буряад хэлэ, литература заагааб. Багша хүн хүндэтэй, багша хүн хүндэ ухаа заажа, ямар бэ даа харгыда табина гээшэ ааб даа. Тиихэдээ бурхан хэлэдэг, бурхан багша гэжэ. Тиихэдээ бурхан лэ, бурхантай адли жэшээтэйгээр мандаа тэрэ сагта хүндэлдэг байгаа. Тиигээд би хүүгэдөөрөө ехэ омогорходогби. Хүүгэдөө харахадаа, өөрынгөө хүүгэдые хараһан шэнги боложо, сэдьхэлни баярладаг, уярдаг. Тиихэдээ һая буряад заншал, буряад ёһо заншал гэжэ һая округ соогуур, яажа, ну, гэдэг даа, начинание пошло, тиихэдэнь Бадалга Шабдармаевна зол ехэ юумэ заадаг һэн. Ёһо заншалайшье юумэ, буряад хубсаһан, мориной заншал гэжэ гоё, зол гоёор заадаг һэн. Тэрэ сагта, тэрэл хатуу сагта, тэрэл переломно сагта бүхыгөөрөө манда, яагаал даа, һэргээдэг, бодхоодог, ну, в дальнейшем к тяжёлому пути готовили гэхэ юм гү. Оролдосотойнууд байгаал даа бултадаа. Иигээд 1985 ондо округ соомнай хэдэн шэнэ предметүүд бии болоо бэлэй. Тиихэдэнь Зугаалаймнай һургуулида домоведение гэжэ предмет бии болоо. Табадахиһаа 11-дэхи классай басагадай ажалай багша болоо бэлэйб. Тиигээд округоймнай дарга Сэбэгмэд Гүнзүновна манда иимэ даабари үгөө бэлэй. Энэ предметээр өөһэдөө программа зохёогты гэжэ. Тиихэдэнь Батамүнхэ Дармаевич хүбүүдэй программа, би хадаа басагадай ажалай программа зохёогоод, тэрэмнай өөһэдын авторска, экспериментальна, национальна гэжэ нэрэтэй. Москва хото эльгээжэ, Министерство образования Российской Федерации, тэндэ шалгалта, экспертиза гаража, дутуу дундыемнай хуу хэлэжэ, муу бэшэ, һайн сэгнэлтэ табяад, бүхы округоймнай энэ ажалаймнай һургуулинууд лэ энэ манай программаар лэ хүдэлжэ эхилээ бэлэй. Тиигээд удангүй манай Зугаалаймнай һургуули дээрэ Центр трудового обучения и воспитания гэжэ нээгдээд, лекци, семинар, конференци, научно-практическа ажалнууд, выставканууд одол боложол байгаа. Дүй дүршэлдэ дүршэлтэй боложо, олоһон олзоороо һургуулидаа багахан цехүүдые нээгээ бэлэйбди. Вязальный, швейный, кулинарный, сувенирный цехүүдые нээжэ даа. Үглөөнһөө үдэшэ болотор хүүгэднай кабинет соогоо ажалаа хэжэл, дүй дүршэлтэй боложол байдаг байгаа. Live in the house. Who are you and what can you do? Very good. Come in. Let's live together. Live in the house. I am a mouse. 21-дэхи зуун жэлдэ алхалан ябахадаа, һургуули ямарханшье сагай болоо һаань, эрдэм болбосорол хадаа дэлхэйн зоной тон дээдэ эрмэлзэл гэжэ тоолон, һурагшадаа шэнэ сагай маягаар хүгжөөхэ түсэб абанхай. Зугаалайн дунда һургуулида англи хэлэн ехэл һайнаар заагдадаг байгаа. Манда һуража байхада табадахи ангинһаа эхилээд англи хэлэн заагдадаг һэн. Бидэ хоёр хахад бүлгэм боложо хубаагдадаг байгаабди. Нэгэ бүлгэмдэмнай Цэндэмэ Галдановна заадаг байгаа, хоёрдохи бүлгэмдэ Бальжин Баторовна. Ехэл һайн бэрхэ багшануудта заалгаһамди, Россиин габьяата багшанар. Хэшээлнүүднай ехэ һонирхолтойгоор, гоёор үнгэргэгдэдэг байгаа. Цэндэмэ Галдановна Англи гүрэнэй, Лондон хотын түүхэ, заншалнууд, гайхамшагта газарнууд тухай хөөрэхэдэнь, би лэ энэ хэлэ үзөөд, газар дэлхэй үзэжэ, элдэб хари гүрэнүүдээр ябахаб даа гэжэ шиидээ һэмби. 2001 ондо англи хэлэ гүнзэгыгөөр шудалха ажалые һургуулида Бальжин Баторовна эхи табижа түрүүлһэн байна. Ехэл ажал хэһэн байна. Зүб мүрөөр, зүб методикоор англи хэлэ олон хүүгэдтэ зааһан байна. Тиигээд шабинарнуудынь Жаргалма Баторовна, Жаргалма Николаевна, Дарима Цырендоржиевна, Билигма Баторовна гэжэ басагадууд дээдэ һургуулияа дүүргээд, түрэл һургуулияа бусаһан. Тиигээд мүнөөшье болотор һайн хүдэлжэ байдаг. Зугаалайн дунда һургуули юрэ бүсын һургуули мүн. Юундэб гэхэдэ, тэндэ урданһаа мүнөө саг болотор һургуулиингаа ёһо гурим, заншалые дээрэ үргэн абажа ябадаг юм. Хоёр дахин сертификат абаһан министерство, юунһээ, областная станция туристов, юных туристов уже байгаа тэрэ үедэ. За, тиигээд лэ саашань юун гэжэ хэлэхэ дуратай байнаб гэхэдэ, бүхы түүхэмнай гээшэ хадаа музейһээ эхилдэг ха юм даа. Тэрэ музейдэмнай нютагай, һургуулиин, бүхы тамирай гэхэ мэтэ бүхы түүхэ ородог. Тиигээд энэ саашадаа музейгээ номын ёһоор нангинаар үргэлжэлүүлжэ, ажалаа номын ёһоор бүтээгээбди даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Хэдэн үе багшанарай хэһэн ажалайнь үрэ дүнгүүд энэ һургуулиһаа далижа гараһан һурагшадайнь хуби заяан болоно. Мүнөө багшануудаа һанахадаа, тэрэ хатуу саг соо манда һургаа, манда оролдоо, злэ ехээр лэ баяртай байдаг гээшэ даа. Злэ ехэ баяртай. Тиигээд лэ һайн һайхан саашадаа һуугыт даа. Үшөө хүдэлжэ ябаһан багшанууд саашаа үшөө зорилготой ябаг лэ даа. Мандууд хуу таанадые һанажа байдагбди. Таанадта ходо баярые хүргэжэ байдагбди. Таанадай заабаряар ябаха гэжэ оролдодогбди. Хүндэтэ нютагайхид, хүндэтэ багшын ажалай ветеранууд, мүнөө хүдэлжэ байһан багшанар ба бэшэ ажалшад, хүндэтэ Зугаалайн һургуулиһаа далижан гараһан выпускнигууд, бултыетнай түрэл һургуулиингаа 110 жэлэй ойн баяраар үнэн зүрхэнһөө амаршалнаб. 110 жэл гээшэмнай бодомжолоод үзэхэдэ, 11 дахин 10 жэл болоно. Энэ үнгэрһэн жэлнүүдтэ манай һургуули элдэб саг гаталжа гараа. Хүхюутэйшье, уйдхартайшье олон шабинар бэе бэеэ һэлгээ, тэдэнэй тоодо үндэр сэгнэлтэдэ хүртэһэн абьяата эрдэмтэд, хүдөө ажахын ажалшад, эмшэд, багшанар, хуули сахигшад, хүгжэмшэд, эхэ ороноо хамгаалагшад. Хаанашье байбал, ямаршье ажал хэбэл, Зугаалайнгаа дунда һургуулиин нэрэ дээрэ үргэн ябадагынь эли. Манай выпускнигууд — манай онсо омогорхол. Тэдэнэй ехэхэн аша туһаар Зугаалайн һургуули хүгжэжэ, кабинет бүхэн мүнөө сагай маягаар һургаха элдэб хэрэгсэлнүүдтэй, мүрысөөнүүдтэ, конкурснуудта хабаадаха аргатай байна. 2011 оной зунай дунда һарада Ага тойрогой түрүүшын һургуулинуудай нэгэн болохо Зугаалайн дунда һургуули 100 жэлэй ойн баяр үргэн дэлисэтэйгээр тэмдэглээ бэлэйбди. Энэ һайндэртэ тэрэ үедэ хүдэлжэ байһан багшанарай бүлгэм ба бэшэ ажалшад өөһэдынгөө хүсэ шадал, саг амнангүй хэдэн һара ябажа, үндэр хэмжээндэ үнгэргэгдөө һэн. Баһа мүн һургуулиин түүхэ онсологдожо, 100 жэлэй харгын ном гаргагдаа бэлэй. Тоглоходо, иимэ ехэ хэрэг олон зоной хүсөөр бүтөө ха юм даа. Байдал гээшэ ондоо боложол байна. Үсэгэлдэрэй үдэр түүхэ болон ошоно. шэнэ онсол арганууд бии болоно. Зугаалаймнай дунда һургуули баян түүхэтэй, мүнөөшье олон үхибүүдтэй, ажалдаа урагшатай багшанартай, саашадаа энэ харгыгаа алдангүй, нютагайнгаа, һургуулиингаа нэрэ унагаангүй дээгүүр үргэжэ ябаха гэжэ найданабди. Бага наһанһаа томожон үндыһэн, ажабайдалай жолоо шанга барюулһан Зугаалайнгаа түрэл һургуулида үшөө ехэ хүгжэлтэ, шэнэ илалтануудые, хүдэлжэ байһан багшанарта, бэшэшье ажалшадта энхэ элүүрые, олон бэрхэ һурагшадые, үндэр салин хүсэнэб. Һурагшадта саашанхи байдалдаа хэрэгтэй эрдэм бэлиг абажа, сагаан ута харгытай, бултандаа сэнхир тэнгэри дээрэмнай хододоо гэрэлтэжэ байг лэ гэжэ хүсэнэб. Аяар 110 жэл манай һургуулиин хонхо наярһаар. Мүнөө сагта һуража байгаа һурагшанар, ажаллажа байгаа багшанар, саашадаа энэ һайхан һургуулиингаа түүхын хуудаһа ерэн, үшөө олон, үшөө һонин, үрэ дүнтэй ажалаа хэхэ гэжэ найдамаар. Һургуулиин коридорнуудаар жаргалтай саг гүйжэл ябана. Информационно технологиин үндэр хүгжэлтын үедэ һурагша бүхэн өөрын тусхай хүгжэлтэ абахые оролдоно. Манай һургуули баян түүхэ дуратай. 110 жэлэй туршада урагшаа дабшажа, олон үхибүүдые хүмүүжүүлжэ, дали жэгүүр ургуулжа, ажабайдалай үргэн харгыда гаргажал байнхай. Мүнөөдэрэй байдалаар һургуулидамнай 137 үхибүүд һуража байна. Тэдээндэ 20 багшанар хэшээл заажа, эрдэм мэдэсыень улам хурдан болгожо байна. Багшанарнай ажалдаа элдэб янзын мүнөө сагай онол аргануудые хэрэглэжэ, мүнөө сагай эрилтээр хэшээлнүүдээ үнгэргэдэг заншалтай. Олимпиада, мүрысөөнүүдтэ үхибүүдээ хабаадуулжа, шангуудта хүртүүлжэ, 2020 ондо һургуулидамнай «Центр цифрового и гуманитарного профиля „Точка роста“» гэжэ нээгдэнхэй. Тэрэ программаар һургуулидамнай шэнэ оборудовани, компьютернүүд, 3D принтер, квадрокоптернүүд ерэнхэй. Тэрэ оборудовани хэрэглэжэ, багшанарнай хуу курс гаргажа, үхибүүдтэ яажа хүдэлгэхыень заажа байдаг болонхой. Ажал хэрэгтэмнай манай һургуулиин выпускнигүүд, багшын ажалай ветеранууд бидэ туһалжа, хэрэгтэй заабаринуудые үгэжэ байдаг. Мүнөөдэрэй һургуулияа 110 жэлэй ойгоор амаршалаад, саашадаа үшөө олон жэлдэ энэ һургуулиһаа олон выпускнигүүд, олон мэдээжэ выпускнигүүд гаража байхыень хүсэнэб. Зугаалайн һургуулиин түүхэдэ мүнхэрэн орохын түлөө шэнэ жэмэстэ саадай эхин табигданхай. Минии